Namaskar, sab manu ke Nagaland TV te swagat kuri ase. Ami Chipen Khung, itia mukhya samachar age janai dibo. Social media laga giant Twitter nutun IT rules ke namania nimite legal shield harishe. Ayodhya Ram Temple Trust koishe hera pheri laga ilzam sob misha ase. Mati kinia laga details sob dikhai dishe. Saudi Arabia raje pra alag desh laga manu ke mana kuri ase Hajj te ahibole. Etu nimite cancel kuri dishe. Aru etia news detail pra koi dibo. Reports hisab te social media platforms majute Twitter sorkar pra nutun aza dia toh mana nai. Etu laga hisab te Twitter upor aza laga khilaf eku contents bana laga ilzam thakishe koile Twitter toh publisher nohoi kena intermediary nishina sabo. Is absolutely right, because Twitter does not follow any mechanism and doing the business in the country. On the one hand, if you see the 2019 tweet of Twitter, where the banned organization Sikh for Justice chief speaks about the genocide and Twitter widely promoted. You see, 26 January terror attack, Twitter was actively involved in circulating the message. You see the so many cases where your Delhi riots case, where you see that the Twitter was widely promoting these kind of tweets. So here is the case where there was a law was to be followed by the Twitter and all social media guys. Aru IT Act, Indian Penal Aza under te saza dibo. But all social intermediaries followed the guidelines, but Twitter became champion and did not appoint the compliance officer, despite that the Delhi High Court has said that there is a no stay, so you have to follow the law. So I think that the exemption which was granted to the Twitter under section 79 of the IT Act has been invoked, and rightly a FIR has been registered against them, which is according to the law of the land. And any intermediary which is doing business in this country has to follow the law of the land in order to ensure that the safety of individuals are not compromised. Ayodhya mati laga jhamela jai thaka homoi te Ram Janmabhoomi Trust pra mati kinia laga details khan dikhai dishe. Trust pra janai dishe, puisa laga kam banking channels pra kurishe, aru sab dealings record ase. Bharatiya Janata पार्टी के पास कहने के लिए कुछ नहीं है। विकास के एजेंडे पर कोई बात नहीं होगी, महंगाई पर कोई बात भारतीय जनता पार्टी नहीं कर रही है, पेट्रोल और डीजल के दाम पर क्यों नहीं बात कर रही है? ध्यान भटकाने की तीनों दलों की साजिश है। अगर जनहित मुद्दों की बात है तो अखिलेश यादव, मायावती क्यों नहीं? Trust pra etu bi koishe, political parties khan propaganda phela toh janta ke ulta bujai dibole nimite kuri ase. देखिए, पुरानी कहावत है कि आग लगती नहीं है तो धुआं नहीं उठा करता। तो कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर जिस तरीके से भगवान राम का मंदिर का निर्माण हो रहा है और जिस तरीके से ट्रस्ट पर गंभीर आरोप लगे। Congress leader Ashok Singh pra janai dishe, etu ilzam toh honsa bi hobo pare, aru CBI inquiry kuribo lage. हम चाहते हैं सीबीआई जांच होनी चाहिए। न्यायालय के आदेश पर क्यों नहीं जांच हो रही है? न्यायालय के आदेश पर तो काम हो रहा है। अगर भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप लगे हैं और किसी पर भी लगे, तो सरकार को जांच करानी चाहिए, ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो। करोड़ों लोगों की आस्था का सवाल है। सवाल इस बात का नहीं है कि आरोप लगे हैं, सवाल इस बात का कि गंभीर आरोप लगे हैं, भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं। मोदी जी को अपनी केंद्र सरकार है, योगी सरकार, उत्तर प्रदेश पे सरकार जांच कराए। हम तो मांग कर रहे हैं कि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। ट्रस्ट अगर क्या जारी कर रहा है तो ट्रस्ट पर गंभीर आरोप लगे हैं। हम तो यही मांग कर रहे हैं कि सरकार जांच। India laga Hajj Committee pra Tuesday din te janai dishe, etu bar Hajj 2021 laga Indian applicants sob reject kuri dishe, Saudi Arabia rajya pra alag desh pra manu ahibole mana kura nimite. Hajj Committee pra circular dia te Saudi Arabia rajya laga Ministry of Hajj and Umrah pra janai dishe, COVID-19 nimite etu sal toh manu kumti hi ahibole dibo. वो नहीं होना चाहिए। इसके लिए तो ऐसे कड़े कानून बनने चाहिए और इसकी कड़ी सज़ा होनी चाहिए। अब वो कोई भी मामला हो, पुलिस कुछ कह रही है, पब्लिक कुछ कह रही है, तो ये तो इंक्वायरी का विषय है। लेकिन हमारा मानना ये है कि कहीं भी किसी के साथ ज्यादती अगर होती है, चाहे लिंचिंग हो, चाहे किसी भी बहाने हो, वो होनी नहीं चाहिए। इसके लिए सरकार को, उत्तर प्रदेश सरकार को, खासकर उत्तर प्रदेश में ये वाकयात बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। और खामखा झूठे इल्ज़ाम लगा के हो रहे हैं। तो इस वजह से हमें बहुत दुख है और इसको आप भी मानेंगे कि हमारे भारत की छवि खराब होती है और इसकी न्यूज़ जो बाहर जाती है और उसके अंदर जो बहुत ज़्यादा एक हमारा इमेज खराब होती है भारत की, इसके लिए भारत सरकार को, केंद्र सरकार को, उत्तर प्रदेश सरकार को और हर एक व्यक्ति को इसके लिए ध्यान रखने की ज़रूरत है। Saudi Arabia pra Hajj te pratna kuribole maximum limit toh 60,000 te banai dishe, aru foreigners bi ahibole nadibo. नहीं। तो मुझे लगता है कि ये हुकूमत अब अपनी पॉलिसी बदल रही है और उन्होंने जो ये हाजियों की पाबंदी लगाई है, ये किसी भी तरह से उचित नहीं है, सही नहीं है। इसको रिव्यू करना चाहिए और हर देश से, चाहे 5,000 हो, चाहे 10,000 हो, हाजियों को बुलाना चाहिए, उन्हें इंतजाम करना चाहिए। कड़े कानून बने वैक्सीनेशन के, सैनिटाइजेशन के कड़े कानून बने और हज होना चाहिए, सबको जाना चाहिए। Maulana Mufti Mukarram pra faisla te khushi napa janai dishe aru koishe, Saudi Arabia manu khan ke Hajj te aha rukhabole eku hak nai. Dangor aag ulai kena Bihar laga Minister of Minor Irrigation and SC/ST Welfare, Shri Santosh Kumar Sangwan laga official ghor chulai dishe. Jokhom laga khobor eku pa nai etia tak. Aji bujur Santosh Kumar laga official ghor te dangor jui ekta ulaishe. Incident laga khobor pa sat sat firefighters khan jaga te punchi kena jui toh bujai dishe. Minister pra janai dia laga hisab te jui laga karan toh short circuit bi hobo pare. देखिए, इसकी कोई जानकारी नहीं। हम तो ऊपर में अपने ट्रेडमिल पर दौड़ रहे थे, एकाएक रुक गया, नीचे आवाज सुने, बाहर आके देखते हैं तो इस रूम में, नीचे वाले रूम में, कोना वाले रूम में आग लगा हुआ है। अब हमको लगता है संभवतः शॉर्ट सर्किट हुआ होगा, क्या हुआ, अब तो बाद में पता चलेगा। अभी तो हम लोग आग बुझाने में लगे हुए हैं, पूरा धुआं हम लोग स्मोक इनहेल कर लिए हैं। बाकी अभी पूरी जानकारी नहीं, अब देखिए। Aru investigation jai ase, jui laga asol karan toh janibole. देखिए, इसकी जानकारी हमको नहीं है, है कि नहीं है। अगर फायर फाइटिंग होता तो हम समझते हैं कि ऐसा नहीं होता। अब तो ये देखने का विषय है कि है कि नहीं है। Mumbai te Tuesday din pra suru kuri kena jaga hisab halka aru bhari barish giri jai ase. Indian Meteorological Department pra sheher te thaka manu khan ke yellow alert janai dishe. Mumbai sheher te bhari barish girishe Tuesday te. Kintu 17 aru 18 te barish bishi bhari giribo pare. Indian Meteorological Department pra janai dia toh, etu laga karan toh North Maharashtra coast pra loi kena North Kerala coast tak offshore trough hui thaka nimite ase. To etia nimite khobor emani thakibo. Nagaland TV sai thaka nimite sob manu ke dhanyabad.